Flokkast viðunandi framfærsla undir mannréttindi. Réttur til framfærslu hér á landi er stjórnarskrárbundinn í 76. grein stjórnarskrár lýðveldisins Íslands sem er frá 1944. Það segir að öllu sem þess þurfa skal í lögum tryggður réttur til aðstoðar, meðal annars vegna sjúkleika og örorku. Á þetta stjórnarskrárákvæði reyndi ekki fyrr en hinn svokallaði Öryrkjabandalagsdómur féll árið 2000. Í dómnum taldi Hæstiréttur að inntak stjórnarskrárbundins framfærsluréttar samkvæmt greininni væri að skýra til samræmis við alþjóðasamninga. Íslenska ríkið hafði skrifað undir á þann hátt að Íslenska ríkinu bæri skylda til að tryggja með lögum rétt sérhvers einstaklings til lágmarks framfærslu eftir fyrirframgefnu skipulagi sem ákveðið yrði á málefnalegan hátt. Skipulagið yrði svo að uppfylla skilyrði 65. greinar stjórnarskrárinnar að hver einstaklingur nyti samkvæmt því jafnréttist á við aðra sem þessari réttar njóta, svo og almennra mannréttinda. Öryrkjum er tryggð aðstoð í lögum nr. 100 frá 2007 almannatryggingar. Aðstoðin sem veitt er á grundvelli 76. grein stjórnarskrárinnar hefur nefnd framfærsluréttur. En af hverju er ekki jafnræði í peningaframfærslu mismunandi hópa í samfélaginu, ef við getum verið sammála að allir hafa grunnþarfir eins og mat og skjól? Hvers vegna eru atvinnuleysisbætur eða fæðingarorlof hærri en örorkulífeyrir? Ekki það að fyrrnefndu hóparnir séu of sælir af sínu, en jafnræðisreglan virðist ekki gilda hér. Lög eiga það að hafa það hlutverk að svara þörfum mannsins en ekki öfugt. Er framfærsla ríkisins að svara slíkum kröfum þegar kemur að peningaframfærslu öryrkja? Mitt svar er nei. Ísland hefur skrifað undir nokkra mannréttindasáttmála og ber þar hæst mannréttindasáttmála Sameinuðu þjóðanna. En einnig er til annar mannréttindasáttmáli sem sérstaklega tekur til fatlaðs fólks, en það er samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem oftast er nefndur SRFF. Sá hefur verið löggiltur hér á landi en ekki fullgiltur. Og hvaða réttarbætur færir hann okkur? Íslenska réttarkerfið er byggt upp með þeim hætti að greint er á milli alþjóðaréttar og innanlandsréttar. Fullgiltir alþjóðasamningar hafa því ekki þótt fela í sér skýran rétt til einstaklinga innan íslenska réttarkerfisins. Hins vegar er það viðurkennd lögskýringaraðferð á Íslandi að lög skuli skýrð með tilliti til fullgiltra alþjóðasamninga. Fullgilding SRFF ætti þar með að hafa áhrif á inntak lagatexta í landinu. Ísland var númer 162 til þess að löggilda SRFF-samninginn af 186 þjóðum. Íslensk stjórnvöld skrifuðu undir samninginn árið 2007, fullgiltu hann 2016 en hafa ekki enn lögfest hann. Alþingi samþykkti vorið 2019 þingsályktunartillögu 16 þingmanna að ríkisstjórninni yrði farið að undirbúa lögfestingu og að frumvarpið skuli lagt fyrir Alþingi eigi síðar en 13. desember 2020. Það er að segja þar eftir 2 mánuði. Lögfesting samningsins mun tryggja að fatlað fólk geti byggt rétt sinn á samningnum með beinum hætti. Það þýðir verulega réttarbót einnig í kærulegu samhengi. Undirritun felur ekki í sér athafnaskyldu en fullgilding felur í sér að ríkið orðin aðili að samningnum og undirgengst þær skuldbindingar sem í samningnum felst. Í samningnum er minnst á kjör fatlaðra og hvernig þau skuli vera. Það segir meðal annars að réttindi og frelsi, mannleg reisn og verðleikar skuli höfð í hávegum. Fellur örorkulífeyrir sem undir opinberu lágmarksframfærsluviðmiðum undir það? Nei. Hann hindrar þvert á móti samfélagsþátttöku til jafns við aðra, eins og er eitt meginstefið í samningnum.
Samfélagsþátttaka ekki hluti af mannréttindum? Finnst öryrkja að hann hafi tækifæri til samfélagsþátttöku á þeim lífi sem flestir hér inni þekkja allt of vel? Höfum við það á tilfinninguna að við tilheyrum samfélaginu eins og SFFR segir að við eigum rétt á að gera? Mitt svar er nei. Fá öryrkjar að taka virkan þátt í öllu ákvörðunarferli stefnumótun og áætlanir, ekki síst ákvörðunum sem varða þá með beinum hætti. Mitt svar er nei. Það er ekki út af engu sem látum slagorðið okkar, ekkert okkur, án okkar, hljóma eins hátt og við getum. Við SRFF er viðurkennt að fatlað fólk hefur ekki sömu tækifæri og aðrir í gegnum tíðina. Hefur ekki haft sömu tækifæri. Aðildarríkin viðurkenna þessa staðreynd og heita því að vinna að bættum hag og bættum rétti fatlaðs fólks. Samningurinn er fyrst og fremst jafnréttir samningur. Aðildarríkjum samningsins ber að vinna að jöfnum rétti og jöfnum tækifæri allra óháð fötlun. Samningurinn hefur nú þegar haft víðtæk áhrif á stöðu fatlaðs fólks í aðildarríkjum samningsins. Í 28. grein SRFF segir að aðildarríkin viðurkenni rétt fatlaðs fólks og fjölskylda þess til viðeigandi lífskjara því til handa. Það er meðal annars viðeigandi fæðis og klæða og fullnægjandi húsnæði og til sífellt batnandi lífsskilyrða. Aðildarríkin skulu gera viðeigandi ráðstafanir til að tryggja og stuðla að því að þessi réttur verði að veruleika. Þá ber stjórnvöldum að tryggja að fötluðu fólki og fjölskyldum sem lifa í fátækt aðgang á húsnæðiskerfi á vegum hins opinbera sem og jafnan aðgang á eftirlaunum og eftirlaunakerfi. Framfærsluviðmið ríkisins og raunpeningaframfærsla. Þurfa kaup og kjör að ná lágmarksviðmiði til að teljast til mannréttinda? Já, eitt af þeim réttindum sem telst til mannréttinda er nefnilega rétturinn til fullnægjandi næringar, húsaskjóls og félagslegs öryggis, eins og áður segir, og það er það sem að alþjóðasamningum er ætlað að tryggja. Ríkið hefur sín framfærsluviðmið og lánastofnanir sín, en samt eru kjör eins og öryrkja langt undir þeim. Hvers vegna? Það er engin kjarasamningur á milli ríkis og öryrkja, en kjarasamningar eru lágmarkssamningar og allir samningar lakari kjör eru ógildir. Sé þessu snúið upp á ríkisvaldið og færa rök fyrir því að ef að opinber framfærsluviðmið eins og hjá umboðsmanni skuldara sem byggjast á rannsóknum Hagstofu Íslands útgjöld Íslendinga og það sé haft sem viðmið, mætti peningaframfærslan eða örorkulífeyririnn aldrei verða lægri. Það má alltaf semja betri kjör og réttindi umfram það, en aldrei verri kjör, rétt eins og í kjarasamningum á almennum vinnumarkaði. Fjárhagurinn útilokar svo marga, hindrar og torveldar frá þátttöku í samfélaginu og nær ekki aðlagast því. Er það í samræmi við alþjóðasamninga sem Ísland hefur gengist undir? Er slíkt virðing fyrir mannlegri reisn? Mitt svar er nei. Er það full og virk þáttaka í samfélaginu án aðgreiningar? Nei, það er einmitt það sem skilur á milli fólks. Daginn las ég grein sem velti undir ugg þeirri viðteknu skoðun að ójöfnuður sé óæskilegur. Þvert á móti var ójöfnuður talinn æskilegur. Á meðal röksemda var að rannsóknir sýndu ekki hvernig fólk færist á milli tekju- og eignahópa yfir ævina. Gögn séu iðulega rangtúlkuð með þeim hætti að samfélagið er sagt skiptast í tvo hópa, þar sem annar býr við skort en hinn allsnægtir. Ég get alveg tekið undir það að svo öfgakennt er samfélagið ekki. En það er þó engu að síður staðreynd að nokkrir hópar í samfélögum, meðal annars því íslenska, búa við verulegan og áþreifanlegan skort vegna lágra ráðstöfunartekna.
Öryrkjar, eldri borgarar og lágtekjufólk sem oft er með litla menntun getur illa fært sig upp tekjubil sökum þeirra umgerða sem samfélagið setur þeim. Oftar en ekki kemst fólk sem tilheyrir þessum tekjulágu hópum hvorki lönd né strönd og er fast í fátæktargildru sem það getur hvergi hrært sig í. Ég ætla að flytja erindi sem heitir Kjör þingmanna og öryrkja, tími kominn á breytingar. Þar hef ég hugsað mér að vekja athygli á því hvernig skerðingar eru á örorkulífeyri og heimfæra það upp á ef að þingmenn væru settir á sama kerfi. Það eru þingmenn sem ákvarða að geta breytt kjörum öryrkja hér á landi. Ef viljinn er fyrir hendi, þá er það í þeirra valdi. Á Alþingi er ekki að sjá að mikill skilningur sé á aðstæðum og kjörum öryrkja. Það eru þingmenn sem geta breytt þessu og hér er ákall það að menn fara að hugsa á þingi hvernig aðstæður kjör öryrkja eru í dag. Þetta skilningsleysi speglast vel í þeirri staðreynd að þrátt fyrir bágkjör hafa öryrkjar setið eftir í lífskjörum. Bæði hvort sem horft er til síðasta kjörtímabils núverandi ríkisstjórnar eða aftur til aldamóta, það breikkar alltaf bilið á milli viðmiðunarhópa. Bæði almenn laun og atvinnuleysisbætur hafa hækkað mun meira en örorkubætur. Skerðingar eru með þeim hætti að öryrkjar geta varla bætt kjör sín með vinnuframlagi og þeir reyna að vinna eitthvað með sínum örorkubótum þá eru það mikla skerðingar að það menn bæta ekki kjör sín. Og við skulum skoða þetta aðeins og ég spyr geta þingmenn sett sig í spor öryrkja og við skulum búið til dæmi. Hvað ef laun þingmanna getur skerst við aukatekjur eða vegna fjölskylduaðstæðna eins og raunin er hjá öryrkjum? Við skulum búa til sambærilegt líkan fyrir kjör þingmanna eins og öryrkjar búa við. Setjum laun alþingismanna upp sem grunnlaun og aukagreiðslur og búið til nýtt líkan fyrir kjör þingmanna. Og í þessu dæmi gerum við ráð fyrir að laun alþingismanna, einn alþingismaður fái sem nemur kjörum 4 öryrkja og aukagreiðslur verða fyrir störf utan þings og við notum í þessu dæmi líkan Tryggingastofnunar sem er bæði skilvirkt og hagkvæmt fyrir ríkissjóð. Skulum skoða hvernig núverandi fyrirkomulag er hjá þingmönnum. Launasamsetning þeirra á árinu 2019 var þannig að þingfararkaupið var 1100.000 krónur á mánuði. Aðrar greiðslur voru fyrir ferðakostnað, húsnæðis- og dvalarkostnað, símkostnað, símakaup, ferðakostnað erlendis, svo sem gistikostnað og 50% fullra dagpeninga til viðbótar. Þeir fá starfskostnað og hámark slíkra greiðslu er nú $480.000 krónur á ári. Allir þingmenn eru slysatryggðir allan sólarhringinn. Þeir fá greiðslur úr styrktarsjóði alþingismanna. Og allar þessar spóstur ofan á þingfararkaup eru eins og hér segir, þá er tekið miðgildi launaþingmanna og reikna meðaltal nokkurra þeirra. Þeir voru að meðaltali að fá 456.000 krónur í aðra greiðslur á mánuði heldur en þessar 1100.000 sem þeir höfðu fyrir eða 1.557.000 krónur. 18,7 milljónir á ári eða tæpa 19 milljónir. Við skulum sjá fyrir okkur að þingmenn semji ný lög laun þingmanna. Þó að sé ekki þingmenn sjálfur sem ákveður laun sín, þá skulum við segja til að setja upp sem dæmi nýtt fyrirkomulag allavega launa þingmanna.
og hvernig hægt var að ákvarða þau. Fast mánaðarkaup yrði 1.300.000 krónur á mánuði og inn í því væru greiðslur vegna funda og ferða og við ætlum að sundurliða þetta til samræmis við hvernig hjá öryrkjum. Greiðslur verið einfaldaðar til muna, þingmenn fá mánaðarlaun, varagreiðslur fyrir vinnu utan þings eða nefndastarfa utan þingsins verður greitt fyrir og aukagreiðslurnar geta verið alltaf 4 milljónir krónur á ári. Launin í þessu kerfi myndi skiptast upp í þingfararkaup, grunnlaun, heimilisuppbót og framfærsluuppbót. Ég ætla ekki að lesa allar þessar tölur. Aldurstengd þinglaun og 1.300.000 krónur á mánuði yrðu mánaðarlaun þingmanns í þessu kerfi. Og eftir skatta þá þetta 850.000 tapar. En við erum með þingmann sem ætlar að vinna sem 4 milljónir króna aukalega, áhugasamur og duglegur og setur orkunni í það að afla sér 4 milljónir króna á ári. Við skulum sjá hvernig fer fyrir því þessu kerfi. Þessar 4 milljónir bætast í grunnlaunin og það afmörkun fjárhagssama með þeim hætti að skerðingar verði ekki lengur krónu fyrir krónu, heldur krónu fyrir 65 aura sem að rausnarskap hefur verið breytt í kerfinu okkar með þeim hætti. Og skulum sjá hvað gerist við þessar 4 milljónir. Hvernig laun án aukavinnu og eftir aukavinnu skila sér í vasa þingmanns í þessu kerfi. Það breytast ekkert grunnlaunin sem slík fyrr en kemur að framfærsluuppbót. Þá verður nokkur skerðing og sú skerðing þýðir það að mánaðarlaunin fara úr 1.300.000 niður í tapar 11.000. Og 4 milljónirnar skiptir á 12 mánuði þýðir 300 milljóna mánuði sem að þingmaðurinn færi og jöfnum sig yfir árið. Og hann fær því 1.400.000 í staðan fyrir 1.300.000. En óskert hefði þetta verið 1.634.000. Við drögum frá skatta og fáum út 909.000 á móti 846. Af þessum 333.333 krónum setja 62.700 krónur eftir í vasa þingmanns eftir að hafa fengið og 1 tíma og þreki í þessu aukavinnu. 62.000 krónur. Og ári það 752.000 sem setja eftir þessu 4 milljónum. Ég held að einhvern veginn þetta ekki mikið fyrir að leggja á sig mikla aukavinnu til þess að reyna að bæta kjör sín. Og þarna erum við að tala samt 4-faldar greiðslur með þau greiðslur til öryrkja. Og svona bæta einu skrifi við inn í þetta dæmi. Þingmaðurinn var ekki í sambúð en hefur sambúð og við það fellur heimilisuppbótin niður. Það sem öryrkjar búa við. Framfærsluuppbótin lækkar og dæmið okkar lítið það svona út. Heildartekjur voru 1.300.000, útborgaðar 847.000. Hann bætir við aukavinnu fer upp í 634.000. Eftir skatta og skerðingar 909.000 og þegar hann búinn að vinna sér í þessar 4 milljónir og komin í sambúð líka þá fær hann á mánuði útborgað 767.000. Hann hefði fengið ef hann hefði sleppt sambúðinni og sleppt aukavinnu hefði hann fengið 847.000 á mánuði
en hann fer í sambúð og vinnur sér 4 milljónir aukalega við þinglaunin sín og hann fær minna útborgað á mánuði heldur en hann hefði fengið ef hann hefði sleppt hvoru tveggja, aukavinnunni og sambúðinni. Þetta er bara reiknivél Tryggingastofnunar sem er heimfærð upp á þessi kjör í stað, og þetta eru fjórföld laun öryrkja eða kjör öryrkja og þetta er fjórföld skerðingamörk líka. Þetta eru fjórfalt hærri tekjur sem þarf til þess að skerða kjörin í þessu dæmi. Sambúðin gerir aukatekjur að engu og eins og áður sagði skerðingamörk fjórföld miðað við öryrkja. Svona lög myndi aldrei verða samþykkt á Alþingi, hvorki að þingmönnum né einhverri nefnd sem myndi fjalla kjaramál þeirra. En þetta er ekkert réttlátt við þetta fyrirkomulag. Vinnulaun eiga að skila sér til launþegans. Það eru til lágmarkslaun í landinu og það er ekki hægt að kalla hana nútíma þrælahald þegar fólk ætlar að bæta kjör sín, bætir á sig vinnu og rýrnar í kjörum við það. Öryrki er ekki að biðja þingmannalaun. Ég ætla að biðja ykkur að setja ykkur í spor öryrkja. Kjör öryrkja sem er einhleypur og býr einn eru þessi. Hann fær 154.000 krónur á mánuði í tekjutryggingu, 48.000 í örorkulífeyri, 52.000 í heimilisuppbót og það er ekki nema 30% öryrkja sem að fá heimilisuppbót og framfærsluuppbót upp á þessa 63.800. Svo er aldurstendur uppbót og alls gerir þetta 325.000 krónur í mánaðarlaun við drögum frá skatta og það eru 265.000 krónur í vasann. Þetta er uppskrift fyrir fátækt. Það er bara ekki hægt að lifa á þessum kjörum. Þetta er það lítið. Þetta er raunveruleiki sem öryrkjar búa við. Þetta er ekki tilbúið dæmi. Dæmi með þingmenn á tilbúið, en þetta er raunveruleikin. Tölurnar eru bara miklu lægri heldur en í þingmannadæminu. Og hér eru raunverulega tölur reiknivél Tryggingastofnunar. Dæmið þar lítur svona út. Eftir skerðingar og skatta fær öryrkinn okkar í þessu dæmi 266.000 tapar. Hann vinnur sér í 1 milljón, þetta er 25% af því sem að þingmaðurinn ætlaði að vinna sér inn. Og hann hækkar upp í 284.000, en farin í sambúð þá fær hann 244.000 krónur á mánuði útborgaðar í staðinn fyrir 265.000 og þetta er með aukavinnu og sambúð þessi 244.000. Ég held að fáum finnist þetta ofrausn. Og sem sagt atvinnutekjurnar skila sér í tekjulækkun ef viðkomandi skráir sig í sambúð. Nú örorka er af misjöfnum toga. Hún er metin örorkumat á Íslandi framkvæmd af læknum. Matið endurspeglar getu eða vangetu einstaklings til fullra vinnu, metin í prósentum og eðli örorkunnar getur verið misjöfn, hún getur verið tímabundin eða vaxandi, fólk sem býr við veikindi og hrörnar og svo getur örorkan verið viðvarandi. Við þurfum að kalla eftir viðhorfsbreytingu hjá stjórnvöldum. Öryrki sem hefur skerta starfsgetu, hann býr við lyfjakostnað, lækniskostnað, þarf að koma á heilbrigðisstofnanir og þarf að standa straum af ýmsum kostnaði við stoðþjónustu, svo sem sjúkraþjálfun, líkamsrækt, sálfræðiþjónustu, samgöngukostnað. Og þá er eftir húsnæðiskostnaður, fæðiskostnaður, fatnaður og aðrar nauðsynjar. Stjórnvöld verða og þurfa að sýna málefnum fatlaðs fólks skilning. Í langa tíma og í tíð margra ríkisstjórna hefur málefnum öryrkja ekki verið sýndur skilningur. Meira hefur borið á tortryggni, hugmyndir hafa verið upp með starfsgetumat
sem virðast vera í þeim tilgangi að fækka öryrkjum og jafnvel þrönga öryrkjum til vinnu meira en margir myndu ráða við. Öryrki getur hugsanlega tímabundið fundið launuð verkefni eins og þrek og orka býður upp á. En hann þarf að geta bætt kjör sín þegar hann bætir við sér vinnu. Það þarf að bjóða upp á fleiri hlutastörf og tímabundin störf. Það er munur á starfsorku heilbrigðra og margra öryrkja. Það eru til stjórnmálamenn með hugsjón og sem hafa ástríðu fyrir starfinu. Ástríðu pólitíkus hellir sér út í nefndastörf af áhuga og vill koma einhverju góðu til leiðar. En það er ekki til ástríðu öryrki. Hann er bara ekki til. Það er engin viljandi og ástríðu öryrki. Þegar öryrki hefur orku til að vinna aukalega á viðkomandi að fá bætt lífskjör fyrir viðvikið. Við verðum að afnema skerðingar öryrkja. Takk fyrir mig. Komið sæl, ég heiti Geirdís og ég ætla að segja ykkur svona mína reynslu af því að vera öryrki. Vegna þess að líf á framfæri hins opinbera er ávísun á lífi í fátækt og lífi í stöðugum afkomóta. Ég er öryrki en ég er líka manneskja. Ég er móðir, ég er systir, ég er frænka og ég er vinkona. Ég skulda lítið sem ekkert og hafði verið skuldlaus í þó nokkuð mörg ár þar til í sumar, en er enn í þeirri stöðu að velta fyrir mér hverri krónu til að hámarka verðgildi hennar. Og sem öryrki þá má ég ekki eiga sparifé eða rétt hjá lífeyrissjóði, öðru sem það skerði greiðslur almannatrygginga. Hversu fáránlegt er það? Sem öryrki má ég vinna mér inn rétt 1,3 milljónir á ári í heildarlaun án þess að verðist greiðslurnar frá almannatryggingunum. En af því ég er svo heppin að hafa fengið störf í gegnum tíðirnar sem hafa greitt mér meira en það, að þá hafa greiðslurnar skerst í samræmi. Og framfærsluuppbótin til dæmis, að hún skerðist frá fyrstu krónu og fellur alveg niður við rétt tæplega 110.000 krónur í útborgatekjur mánuði. Nei, í heildarlaun á mánuði fyrirgefið. Og aðrir liðir fylgja fast á eftir í samræmi við hækkun atvinnutekna. Og ef ég er svo heppin að eiga rétt umfram 328.000 krónur á ári í lífeyrissjóðsrétt, þá skerðast greiðslurnar enn frekar. Og sem öryrki hef ég þurft að velja á milli þess að borga reikningana eða versla í matinn. Versla í matinn eða kaupa nauðsynleg lyf, kaupa föt á börnin eða mig, eða kannski bara eitt af börnunum. Stundum var staðan þannig. Ég þurfti að velja á milli tannheilsu barnanna og minnar eigin. Ég þurfti að velja á milli þess að leyfa börnunum að æfa íþróttir eða fara með þau í frí, en þó aldrei lengur en 35 daga og alls ekki utanlands, því það sprengdi sparibaukinn. Í dag að þá þarf ég að velja á milli þess að vera í venjulegu leiguhúsnæði eða lifa án fjárhagsáhyggja. Í dag bý ég í hjólhýsi sem ég keypti mér í sumar. Áður bjó ég í húsbílabreyttum sendirbíl. Vegna þess að ég kýs að lifa af. Nei, að lifa, ekki bara lifa af. Vegna þess að ef ég fer út á leigumarkaðinn, þá kemur það verr fyrir mig fjárhagslega. Ég þyrfti að kaupa mér rúm, sófaborð, eldhúsborð og stóla og þvottavél, svo eitthvað sé nefnt.
og alveg örugglega eitthvað fleira sem að myndi tínast til. Ég þyrfti að leggja út 1 til 3 mánaða tryggingu sem ég á ekki til og hef ekki lánstraust fyrir. Ég þyrfti að borga margfalt hærri leigu en ég geri í dag og á hana myndi leggjast rafmagn og hiti sem inni í leigufjárhæðinni minni í dag. Og eins og staðan í dag, þá skulda ég Tryggingastofnun ríkisins rétt tæplega 406.000 krónur vegna þess að þegar ég hef hafið störf í nýrri vinnu, þegar ég hef treyst mér út á vinnumarkaðinn, hefur það ekki gerst áramót og því myndast skuld fyrir þeim greiðslum sem ég var búin að fá fyrir á árinu. Jafn kjánalega og það hljómar. Sem dæmi árið 2019 bauðst mér 50% staða skrifstofustjóra, en af því ég hóf ekki störf fyrr en í apríl myndaðist skuld við TR fyrir greiðslum sem að ég hafði fengið fyrstu mánuði ársins þegar ég var ekki með neinar aðrar tekjur greiðslur fyrir almannatrygginga. Svona er nú kerfið skemmtilega flókið og skrítið. Og í mars á þessu ári var komið að endurnýjun á örorkunni minni sem að ég sótti mjög samviskusamlega. Skilaði inn læknisvottorði og sótti hjá lífeyrissjóðnum eins og farið fram á af almannatryggingakerfinu. Og ég átti víst einhverja inneign hjá lífeyrissjóðnum frá því fyrra sem þeir greiddu mér út í 1 upphæð í marsmánuði. Ég er nefnilega að gleyma alltaf að ég þarf að endurnýja hjá lífeyrissjóðnum líka. Þetta kostaði það að TR endurreiknaði tekjuáætlunina mína eins og ég ætti að hafa alla upp sem lífeyrissjóðurinn greiddi mér í mánaðarlaun. Svo í staðinn fyrir að það bættust við tæplega 6.000 krónur á mánuði frá lífeyrissjóði bættust við rúmar 290.000 krónur á mánuði frá lífeyrissjóði sem bæði bjó til meiri skuld við TR og lækkaði útborgaðar greiðslur frá þeim rétt tæpar 60.000 krónur á mánuði. Svo missti ég vinnuna mína fyrir á þessu ári og þegar ég var búin að fá uppsagnarfrestin greiddan og var bara að fá greiðslur frá almannatryggingunum, er ég með rétt rúmar 169.000 krónur útborgaðar á mánuði sem er lækkun á útborguðum launum 150.000 krónur á mánuði vegna þess að ég er enn engaferli hjá almannatryggingum vegna þess að ég fór út á vinnumarkað og vann mér inn tekjur. En ég veit ekki með ykkur, en mig munar minna. Takk fyrir. Já, ég heiti Dóra Ingvadóttir, ég er formaður Gigtarfélags Íslands og er líka í stjórn Öryrkjabandalagsins. Ég ætla aðeins að segja frá könnun sem Öryrkjabandalagið lét gera fyrr á árinu og það lét kanna sem sagt viðhorf almennings til kjara öryrkja með 5 spurningum í spurningavagni Gallup mánaðamótin febrúar og mars síðastliðin. Úrtaki var tæplega 1600 manns og þátttökuhlutfall var 55%. Síðan var lögð fyrir ein aukaspurning í byrjun mars. Og helstu niðurstöðurnar voru þessar að rauði þráðurinn í svörunum hversu margir telja að það þurfi að bæta kjör öryrkja. Stór hluti svaranda telur sig ekki hafa mikla þekkingu á kjörunum en merkir samt rétt við hver upphæð örorkubóta er. Annað sem er athyglisvert við svörin að því verð sem fólk telur sig þekkja kjörin,
Því líklega það til að svara að brýnt sé að bæta þau. Svörin eru líka greind eftir kyni, aldri, búsetu, menntun, stöðu á vinnumarkaði, tekjum og fleira. Niðurstöðurnar sem kom í heildina eru mjög fjölbreyttar en ég ætla aðeins að stikla á stóru hvernig hægt að lesa út úr þessu. Og þá var það fyrsta spurningin. Hún var: hversu mikil eða lítil þekking þín á kjörum öryrkja? Þarna svöruðu 42,3% af þeir sem hefðu líklega enga þekkingu á kjörunum og aðeins 23,4% sögðu hana mikla. Og að hún væri hvorki mikil eða lítil sögðu 34,3%. Og spurning 2. Að þínu mati, hversu góð eða slæm eru kjör öryrkja? Þar svöruðu 77,4% að þau væru slæm, þar af 30% að þau væru mjög slæm og aðeins 5% svöruðu að þau væru góð. Þar kemur einnig fram að konur yfir miðjum aldri og með minni menntun eru meðvitaðri hversu slæm kjörin eru. 92% öryrkja segja kjörin frekar slæm eða mjög slæm. Og þarna líka athyglisvert að hátt í 90% svarenda við þessari spurningu telja sig hafa frekar mikla eða mjög mikla þekkingu á kjörum öryrkja. Og þá komið að þriðju spurningunni, en hún var: hversu brýnt telur þú vera að bæta kjör öryrkja? 75% eða 3/4 svarenda töldu það mjög brýnt. Aftur athyglisvert að sjá hversu hátt hlutfall þeirra sem segja kjörin mjög slæm og frekar slæm telja að það brýnt að bæta kjörin. Þarna skorar hátt sami hópur kvenna og við síðustu spurningu og líka öryrkjar. Og þá komum við að fjórðu spurningunni. Hvað telur þú að öryrkja fái tekjur á mánuði eftir skatt? Það óskertur örorkulífeyrir. Rúmlega 40% svara að tekjurnar séu 200 til 240.000 á mánuði, sem reyndar nærri lagi fyrir skatt en ekki eftir skatt. Og fimmta spurningin var: hvað telur þú æskilegt að öryrkjar fái tekjur á mánuði eftir skatt? 70% telja að tekjur öryrkja ætti að vera yfir 300.000 krónur eftir skatt og þar af eru 40% sem telja að tekjurnar ætti að vera 350.000 krónur eða hærri eftir skatt. Yngsti aldurshópurinn, það fólk á aldrinum 18 til 24 ára og með lægstu tekjurnar, nefnir þarna lægstu upphæðirnar. Staðreyndin sú að öryrki þarf að hafa 380.000 krónur fyrir skatt til þess að fá 300.000 krónur útborgaðar. Og aukaspurningin var: ef þú missir starfsgetuna á morgun, hvaða fjárhæð, og það eftir skatt, myndu nægja þér til framfærslu á mánuði? Þar telja tæp 75% svarenda sig þurfa yfir 300.000 krónur eftir skatt. Þarna kemur líka fram að þeir sem hafa verið tekjuhærri telja sig þurfa meira ef þeir missa starfsgetuna. 45% af yngsta aldurshópnum og sem í námi telja sig ekki þurfa meira en 200.000 krónur á mánuði. En væntanlega þetta fólk sem enn býr í foreldrahúsum og þarf ekki að hafa áhyggjur af föstum útgjöldum. Þetta svona 200.000 krónur í vasapening. Þetta svona í grófum dráttum skýringar á niðurstöðum þessarar könnunar, en glærurnar segja rauninni miklu meira og það hægt að lesa mjög margt í þessar tölur. En það líka athyglisvert
að því hærri tekjur sem fólk hefur eða fjölskyldutekjur, því síður telur fólk að bæta þurfi kjör öryrkja.